Now I've heard there was a secret chord. En el último video escuchamos canciones que usan nuestros textos canónicos, nuestra tradición. También escuchamos a nuestro tío Leonard Cohen cantando una de las oraciones de Yom Kippur. Escuchamos a nuestro hermano Shai Tzabari cantando palabras antiguas de Shlomo Ibn Gavir. Palabras que casi todas son parte de oraciones de la Biblia. La música de esta canción es casi tan antigua como la letra, alrededor de 800 años. Nuestro primo Idan Reichel cantó los salmos y Nikmat Atracto interpretaron otra oración de Yom Kippur. Esta parte de la película biográfica sobre el músico judío Seth Lucian Gainsbourg está ilustrando uno de los poderes de la tradición que sentimos en las canciones que mencionamos. Vous connaissez le folklore yiddish? Un peu, des airs russes surtout et du jazz. Je vous recommande de faire preuve de tact, d'éviter l'épitrerie. Il s'agit d'enfants fragiles. Ah, ils sont malades, ça, on m'avait pas prévenu. Nous recueillons les gamins dont aucun parent n'est revenu des camps allemands. C'est difficile de décrire ces enfants. Parfois, ils sont comme pétrifiés. Non, c'est pas pour moi, désolé. Vous ne voulez pas essayer de passer un moment avec eux, juste aujourd'hui, pour me dépanner? Allez. Bonjour, je m'appelle Lucien, prenez vos instruments. Chut. Alors, ce que vous avez appris. En esta escena, la tradición, en palabras sencillas, es una gran familia. Usar la tradición, sea en letras o en melodía, es hablar en un idioma común. Es accionar sobre un escenario bien decorado para dar un contexto. Cargar cada palabra, movimiento o nota con un montón de significados. Pero en nuestra familia, como en todas las familias, hay muchas personas que jalan la identidad familiar para muchos lados. Por ejemplo, Halda Alberstein habla de nuestra tradición de la Haggadah usando la historia y la letra de una canción tradicional de nuestra fiesta de Pesach, que celebra nuestra libertad histórica, para cuestionar a nuestra realidad en el presente. En el comentario que agrega Java Alberstein a la canción tradicional, ella hace una interpretación. De pronto está hablando de la vida en Israel, o de pronto está diciendo algo más universal. ¿Qué opinas tú?
Comentar sobre un texto tradicional es una de nuestras herramientas más celebradas y honoradas. El innovar sin perder la base que nos une. Así llegamos a esta técnica a la que llamamos drasha. Dylan toma una vía ya bien marcada por grandes darshanim al hacer su drasha sobre lo que ocurrió en la mente de Abraham cuando escuchó a Dios pidiéndole sacrificar su hijo Isaac. No hay que comentar o cambiar nada para hacer drasha. A veces, como en el caso de la canción Dróica, una canción tradicional de Shabbat, algo más sutil ocurre para su interpretación. La cantante se llama Dana International y es transgénero. Cuando un transgénero le da las gracias al Señor para darle la libertad al varón con la hembra, hay que ser sordo para no oír una interpretación provocativa a esta frase tradicional. Esta vez vamos a caminar un poco más allá. Vamos a escuchar a unas canciones que van en el wild side. O en otras palabras, ofrecen una drasha atrevida. Empecemos con nuestra prima lejana Joan Baez, cantando la canción de nuestro hermano Bob Dylan. Perhaps one of the problems in the world today is that every country thinks it has God on its side. And as long as everybody struts about with that attitude, it isn't going to work. I don't think God could be on the inside of anybody who's dropping bombs. Bob Dylan wrote a song which really says it. Oh, my name, it is nothing. My age, it means less. And the country I come is called the Midwest. I was taught and brought up there, the laws to abide, and that the land that I live in has God on its side. Ah, the history books they tell it so well. The cavalry's charged, the Indians fell. The cavalry's charged, the Indians died. Ah, the country was young, with God on its side. The Spanish-American War had its day, and the Civil War too was soon laid away, and the names of the heroes I was made to memorize, with guns in their hands and God on their side. The First World War, boys, it came and it went. The reason for fighting I never did get, but I learned to accept it with pride. For you don't count the dead when God's on your side. And the Second World War, it came
to an end. We forgave the Germans, and then we were friends. Though they murdered 6 million, in the ovens they fried. How the Germans now too have God on their side. Well, I've learned to hate Russians all through my whole life. If another war comes, it's them we must fight. To hate them and fear them, to run and to hide, and accept it all bravely with God on my side. And now we've got weapons of the chemical dust. If fire them we're forced to, fire them we must. One push of the button, and it shot the world wide. And you never ask questions when God's on your side. For many dark hours I've thought about this. Jesus Christ was betrayed by a kiss, but I can't think for you. You've got to decide whether Judas Iscariot had God on his side. And now as I'm leaving, I'm weary as hell. The confusion I'm feeling ain't no tongue can tell. The words fill my head, they fall to the floor. That if God is on our side, He'll stop the next war. Pueden decir ustedes que esta no es una canción judía, es mejor dicho, una canción estadounidense. Y más que eso, está hablando de Jesús y de Judas. No es judía, dicen ustedes, pero sí es. Es una canción que creció en la tradición judía exactamente en la medida que Judas y Jesús crecieron y murieron en esta tradición. Y sí, se trata de la historia de Norteamérica, pero interpreta la historia en una manera argumentativa. Ya es una drasha. Sacar de un caso particular como la historia de Estados Unidos una conclusión universal es una excelente drasha. Y no hay algo más judío que intentar ser Orla Goim. En otras palabras, como dice Zohar Gor, todos nosotros somos esclavos de la mezuzá. Esclavos en el sentido que la cultura trabaja entre nosotros en formas ocultas si hablamos de nuestra historia colombiana, norteamericana, o si hablamos de casos individuales como una adicción narcótica, como en el caso de Zohar Gor. En todos nuestros discursos habla nuestra tradición. En caso que no están convencidos de la kashrut de las últimas canciones, ¿qué opinan acerca de esta de Meir Ariel, que está usando frases de
Canto de los Cantos, el Libro de Lamentaciones, los Salmos y muchos más. שאלו הלב ירושלים, שאלו על שלומה. אבנים בלב ירושלים, כיכר השוק הומה. בשקרים ועוול מתעטפת, לרגל מלאכת החומה. אך מבעד לצעיף נשכבת, עירנו עירומה. שלא רודפת צדק צדק, לא רוצה שלום, כי אין שלום בלי צדק, רק למה באנו הלום? מה חלמנו חלום, הניקץ היום. Hay muchísimo que decir sobre esta canción, y si quieren profundizar en su significado, señálame su deseo usando el foro que sigue este video. Un corto resumen de esta canción es que Meir Ariel critica la política israelí sobre el proceso de paz con los palestinos, usando nuestra tradición para enfrentar argumentos que utilizan la misma tradición como base para sus demandas territoriales. Este camino, según el señor Ariel, nos llevará a una destrucción espiritual y física. Pero más sobre eso, cómo y por qué, solo sugiere. Vamos a terminar este capítulo de nuestra exploración músico-cultural con otra parte de la película sobre St. Ginsburg. Parte que ilustra que enfrentar a nuestra identidad, lo que dicen otros que somos y que nosotros pensamos que somos, es una necesidad, es la única forma de sobrevivir. Égorger nos fils et nos compagnes. Du sang partout, du sang partout. Eh bien, Brochot, non seulement vous fumez pendant le service, mais en plus, vous pervertissez la jeunesse. Bravo. Mais c'est lui qui m'a offert un club, monsieur Poletti. Et vous, là, qu'est-ce que vous foutez dans mon bureau avant les horaires d'ouverture? Bah, c'est à cause du gamin, hein, monsieur Poletti. Il veut son étoile avant tout le monde. Merci, monsieur. Si j'étais en retard un jour comme ça, j'en aurais honte toute ma vie. Dis donc, toi, tu te prends pour qui à nous parler comme ça? Je m'appelle Lucien Ginsburg. Je suis juif. Mon père est pianiste de nuit. Je suis pressé de la porter, son étoile. C'est votre étoile, monsieur. C'est vous qui souhaitez que je la porte. Donc t'es bien insolent, toi. En fondo pueden escuchar la interpretación de St. Ginsburg del Canto de los Cantos. Soy Leslie y hasta la próxima vez. Les amo y aleluya.